Masihkah? Iyâ, kan? Dhâddhi la karna nèko orkes, rè, kan? Sumpah dan janji-janjimu hanya permainan. Iyâ, Ka'. Sampèyan toman mangghi bâdâ pangajiân è bâbâ, sè acaramah soro anyanyi. Iyâ, campor rèya, Ka'. Iyâ, pa'-teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا. الآية، صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, utamaèpon ajunan Kiai Saiful Miftah, Kiai Saifullah Miftah, jhughân ajunan Kiai Muhammad Nur Abrari, selaku pemangku Lembaga Pendidikan Mambaul Ulum beserta seluruh jajaran majelis keluarga, sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Mukhlis Imron, ajunan Kiai Su'udi, ajunan Kiai Muhammad Anwar, ajunan Kiai Romli, Kiai Amra, beserta seluruh dewan muallim, sadhâjâ tenaga pendidik, tenaga pengajar dari Lembaga Pendidikan Islam Mambaul Ulum, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Jhughân tokoh masyarakat, utamaèpon Kepala Dhisa Campor beserta jajaran, baik carèk otabâ apel, tanpa terkecuali sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati, wali siswa, wali siswi, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè alèngghi apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân ibâdâ, dâlem kabâdâ'ân to'at amonajat ka Allah. Samoghâ'â along-polong saè kadhi malem mangkèn ka'dinto bânnè coma parpangghiyân è dhunnya malolo, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhiyâ parantara, dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan sè hadir è kasempadhân mangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ bân ajunan arebbhân ka'dinto padâ, para rabu. Sadhâjâ rèng towa, sadhâjâ wali santrè, sadhâjâ wali morèd, ka'dinto Tojjhuwân bân arebbhân terro andi'â na' poto-na' poto sè solihin bân solihat. Ka'dinto sami sadhâjâ. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan orèng sè ghus-bhâghus, orèng sè èsaè, ta' terro andi'â ana' soleh bân solihah. Napa-napa polè kaulâ bân ajunan orèng sè ta'at ka Allah, ta' andi'â pangaterro na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto sè bhâghus. Orèng sè mellèng, orèng sè jhubâ' lakona saos, nèka ta' kèra andi' pangaterro ana'a ma'lè dhâddhi orèng jhubâ'. Ghâlânon, copet, ta' kèra terro ana'a dhâddhi copet sakalè. Malèng, ta' kèra andi' pangaterro ana'a dhâddhi malèng jhughân. Satèyan bhunten orèng seppo napa ngoca', "Ro-karo engko', Cong, sè bhuddhu, kakè mandhâr dhâddhi orèng bhâghus." Kan sanèka kan, ghi, Ka'? Manabi orèng sè jhubâ' saos pangaterrona ana'a bhâghus, maka kaulâ bân ajunan sè orèng ghus-bhâghus, tanto jhung-rajâ'ân pangarep na' poto kaulâ bân ajunan dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon pangarep bân tojjhuwân padâ, para rabu. Cuman secara kenyataan, meskipun pangaterro kaulâ bân ajunan nèka padâ, meskipun kaulâ bân ajunan sadhâjâ terro andi' ana' sè ghus-bhâghus, tapè secara kenyataan ta' sadhâjâ na' poto nèka bi' Allah èpabhâghus. Dhâddhi makè na'-kana' sè mellèng, kassa', rèng towana padâ terro bhâghus, kassa'. Kèng teppa' ka sè mellèngan. Dhâddhi makè la na'-kana' sè meller, kassa' pangaterrona rèng towana padâ, ana'a terro dhâddhi ana' poto sè saè, sè bhâghus, sè tako' ka Allah. Kèng ana'a bhuddhu, para rabu. Mon ca'èpon rèng Bhângkalan, mon pangara padâ, kèng pangaro sè laèn. Mon pangaterrona padâ, kèng hasèlla ta' padâ. Apa-napa mè' saka'dinto? Dhân kaulâ enga' ka dhâbuna sèttong ulama, "Man sara 'alad darbi wasala." Pasèra'a saos orèng nèka mon la ajhâlân èpateppa' ka jhâlânna pastè dâpa'. Mon orèng nèka ajhâlân teppa' ka lân-jhâlânna pastè dâpa'. Terro andi' ana' bhâghus, lân-jhâlân sè èlèbâdhi jhâlân manoju bhâghus, pastè bhâghus pottrana para rabu. Mon ta' bhâghus, kèng jhâlânna bâdâ sè laèn. Dhâddhi, orèng nèka mon jhâlânna teppa', pastè dâpa'. "Man sara 'alad darbi wasala." Mon jhâlân sè èlèbâdhi nèka bhendher, pastè sasowai ka tojjhuwân dâpa'. Dhâddhi, mon kaulâ bân ajunan dâpa' ka'dinto laèn, berarti jhâlân sè èlèbâdhi nèka kèng ta' padâ. Jelas, jelas, ènggi. Dhâddhi, mon bâdâ orèng terro andi' ana' bhâghus, terro andi' ana' saè, terro andi' ana' sè tako' ka Allah, ternyata pottrana ka'dinto pas sala, nèka berarti jhâlânna ka'dinto sè ta' padâ, para rabu. Jhâlânna bâdâ sè bhuddhu. Apa-napa sabâb? Sanèka. Kaulâ serrèng madâpa'. Ana' nèka kan dalam dua perspektif. Ada dua pembahasan. Satu, bâdâ sè urusan ana' nèka ètangghung bi' Allah, kaulâ bân ajunan ta' ro'-noro'. Ponapa ka'dinto? Ana' lakè' napa binè', odi' napa matè, nèka bânnè urusan rèng towa, nèka urusan Allah nèka. Kaulâ bân ajunan andi' ana' lakè' apa andi' ana' binè', ta' ro'-noro' napa ca'na Pangèran, sè pentèng la usaha, bhender. Ana' nèka odi' napa matè, padâ tao-tao kaulâ bân sampèyan. Mangkana kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, mandhâr pottrana èpalanjhângnga omor kabbhi. Bâdâ orèng nèka bânnya' ana' kèng matè kabbhi. Rembi' panabit matè, rembi' panabit matè, rembi' matè polè. Bânnya' ana' kèng ta' mèlo sakalè. Mon è Bhângkalan pas èkoca' bi' tatangghâna, "Ghâmpang, Lè', ana' kakè jâ mon terro ta' matèya ghu'-lagghu' pan rembi' polè." "Dâ' remma, Bu'?" "Kapan rembi' polè ghu'-lagghu' nyamaè bhungkèl, Lè'." Kèng ongghuwân, mandhi nèka èlmo panemmo. Dhâddhi adâ' kètab nè. Kèng è Bhângkalan nèka mon pas andi' ana' matè, andi' ana' matè, andi' ana' matè, pan rembi' polè pas nyamaè bhungkèl. Nèka lo' matè, Ka'. Èngghi, ta' onèng è Sumenep napa osom nèka napa enten ta' onèng. Kèng mon è Bhângkalan bâdâ, bâdâ kèya Sumenep. Adâ'. Oh, mungkin ngonè'è ka Bhângkalan. Bânnya' bhungkèl nèka è Bhângkalan. Bân kor ngonè'è bânnè karo èberri'i bhungkèl, la mangkè konco'na ètoro'aghi. Urusan ana' odi' bân matè nèka urusanna Allah. Lakè' napa binè'? Bâ ta' onèng kaulâ bân ajunan. "Yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur." Kasokanna Allah kaulâ bân ajunan èberri'in lakè' napa binè'. Ka'nèka Allah sè ngurus, kaulâ bân ajunan ta' onèng. Tapè kèng mon urusan ana' nèka bhâghus napa ta' bhâghus, nèka bânnè èpassra'aghi ka Allah, kaulâ bân ajunan kodhu usaha, Ka'. Dhâddhi bânnè, Pa'? Yâ, pacang Allah la tang ana' jâ malèng la malèng la. Bânnè urusanna Allah, urusan ikhtiar ghâllu bhuru bi' Allah nèka ètantowaghi. Dhâddhi kaulâ bân ajunan nèka bâdâ usaha ghâllu. Mangkana ketika Allah dalam Al-Qur'an nèka adhâbu, "Ulaika lahum nasibum mimma kasabu, wallahu sari'ul hisab." Budiyân è akhèrat, manossa nèka bhâkal ngaollè ponapa sè èkalako è alam dhunnya, tamaso' sè èkalako nèka ana'. Dhâddhi budiyân manossa nèka bhâkal ngaollè amal, bhâkal ngaollè ghânjhârân dhâri amal sè èkalako è alam dhunnya. Bân tamaso' amalla manossa nèka ca'èpon ulama tafsir, "Wa mimma kasabul aulad," tamaso' dhâri usahana manossa nèka ana'. Dhâddhi ajunan nèka bânnè karo ollè ghânjhârânna bhâjâng malolo, bânnè karo ollè ghânjhârânna pasa malolo, tapè ollè ghânjhârânna ana' sè bi' ajunan èpangajhi, sè bi' ajunan èsabâ' ka kèyaè, sè bi' ajunan èpaajhâr èlmo syariat, maka ghânjhârânna ana' nèka èparèngaghi ka rèng seppo para rabu. Karna ana' nèka sè bisa alako bhâghus ghârâ-ghârâ bi' rèng towa lambâ' sè èpangajhi. Sehingga budiyân sampèyan ghânjhârânna nèka duwâ', ghânjhârânna sampèyan dhibi', pas ghânjhârânna ana' polè sampèyan mèlo. Amin, Ka'. Ana' mè' ta' nyebbhit, ta' endâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. È dhâlem sèttong hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna atyaba ma akaltum min kasbikum, wa inna auladakum min kasbikum." Saghus-bhâghussa sè èdhâ'âr bi' sampèyan, nèka parkara sè ollèna lakona sampèyan dhibi'. "Wa inna auladakum min kasbikum," bân saongghuna ana'-ana' sampèyan nèka kasabbhâ sampèyan. Sehingga ana' bhâghus bân jhubâ', bhâghus bân jhubâ' nèka abâli ka rèng seppona. Mon bhâghus, sadhâjâ ibâdâna ana' aghili ka rèng towa. Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid. Sabhâligghâ, mon ana' nèka jhubâ', mè' lakona jhubâ', bi' rèng towa, mondhuk ta' pernah ètorot, asakola ta' ghellem ètorot. Maka sadhâjâ kalakowan dhusana ana' ghârâ-ghârâ ta' tao halal haram, nèka dhusana ècèccè'aghi ka rèng towa para rabu. Èngghi mangkèn kaulâ bân ajunan, lakè bân binè, ana' bân rèng towa. Ka'dinto mangkèn sè èpakaadâ' nèser. Dâpa' ka akhèrat bânnè nèser sè èpakaadâ', Ka'. Abâ' tako' ta' salamet. Mangkana ca'èpon Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa shahibatihi wa banihi." Mon la dâpa' ka akhèrat nèka budiyân patang mentong para rabu. Patang nyongka'aghi ka naraka. Sè mangkèn lakè binè patang nèser, budiyân lakè nyongka'aghi binè ka naraka, binè nyongka'aghi lakè ka naraka. Sè mangkèn ana' bân rèng towa patang nèser, budiyân è akhèrat rèng towa nyongka'aghi ana' ka naraka, ana' nyongka'aghi rèng towa ka naraka. Sadhâjâ budiyân nèka patang nuntut, karna sakèng dhâri tako' abâ' calaka' akhèrra orèng laèn sè èpacalaka'. Mangkana, kaulâ bân ajunan anyo'on ka Allah, na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr bi' Allah èpadhâddhi na' poto solihin bân solihat. Èpadhâddhi na' poto sè ghus-bhâghus kabbhi. Amin. Dhâddhi ana' nèka mon urusan lakè' napa binè, odi' napa matè, nèka Allah sè nantowaghi. Tapè pottra kaulâ bân ajunan bâ' dhâddhiyâ bhâghus bân ta' bhâghus, nèka tergantung kaulâ bân ajunan rèng seppona. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Fa abawahu ay yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Apa ca'na rèng towana ana' rè? Èpaagama Islam, yâ torè. Èpaagama Yahudi, apa ca'na eppa' embung? Èpaagama Nasrani, Nasrani apa ca'na rèng towana? Dhâddhi, na' poto ka'dinto tergantung kaulâ bân ajunan. Kaulâ bân ajunan sè èpènta'è pertanggungjawaban budiyân. Pramèla ka'dinto, pongghâ bâdâ kasempatan mabecce', torè pabecce' para rabu, torè pabhâghus, ma'lè kaulâ bân ajunan leppas tangghungan è ajunan Allah, na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr salametta, kaulâ bân ajunan sadhâjâ jhughân mandhâr padâ adhâddhi orèng bhâjjhrâ, sehingga kaulâ bân ajunan padâ sadhâjâ apolong è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Maka jhâlânna ana' bhâghus nèka dân kaulâ serrèng madâpa' è setiap imtihan. Saten bhuntenna bâdâ tello'. Mon tello' nèka èjâgâ bi' kaulâ bân ajunan, insyaallah pottra kaulâ bân sampèyan bhâghus. Artèna, mon ana' kaulâ bân sampèyan nèka mellèng, sè tello' nèka bâdâ sè bhuddhu sala sèttong. Tello' nèka, mon tello' nèka ampon èjâgâ, jhâ' kobâtèr. Na' poto kaulâ bân ajunan insyaallah bhâkal dhâddhi na' poto solihin solihat. Kèng mon mellèng ana' kaulâ bân sampèyan, berarti sala sèttong sè tello' nèka bâdâ sè konslet. Sèttong, ana' nèka bhâghus, sè partama kodhu pabhâghus embu'ung. Nèka, sè attas tabu nèka. Embu'ung kodhu bhâghus. Mon embu'ung bhâghus, ana' bhâghus. Bapa', mon ka ana' ta' berpengaruh. Sè berpengaruh nèka ka binè biyasana. Dhâddhi mon ana' nèka bhâghus, mon terro bhâghussa napa ca'na embu'. Embu' mon terro bhâghussa, nèka bâru' napa ca'na lakè. Tapè sè bânnya', bânnè binè apa ca'na lakè. Lakèna apa ca'na binè. Sè bânnya' biyasana, biyasana. Empèyan mon nyarè kanto, bâ' mangghi rèng binè' sè tako' ka lakèna, rang-rang. Kèng mon rèng lakè' sè tako' ka binèna, sè hadir nèka. Tamaso' sè neggu' mik. Tangkè, Ka'? Hah, iyâ ngaku. Oke. Dhâddhi, ana' nèka mon terro saè kodhu molaè dhâri saèna rèng seppo binè'. Èngghi. Apa-napa ma' rèng seppo binè'? Ikatan dan hubungan biologis dan emosional itu hanya kepada ibu. Seorang anak ka'dinto di kandungan ibu 9 bulan. Bapa', jhâ' ta' ro'-noro'. Karo nyombhâng flash disk. Hahaha, iko. Abâ' tanggi, ta' 9 bulân ngandung sampèyan, ghi. Ketika hamil 4 bulan, anak itu hidup. Dhâri 4 bulân sampè' 9 bulân, ana' pagghun odi'. Anapa mè' pagghun odi'? Kenapa kok anak itu hidup? Ternyata anak itu mengkonsumsi darah ibu melalui tuntunan. Tontonan. Èngghi, bahasa Indonesianya tuntunan. Apa bahasa Indonesianya tontonan apa? Ya, tuntunan, ya. Èngghi la, èngghi sè nèko la ngartè la, èngghi, Bu. Tuntunan. Dhâddhi, ana' nèka mengkonsumsi, makanya wanita hamil itu tidak menstruasi. Kenapa? Karena darahnya itu dikonsumsi oleh anak melalui tuntunan. Melalui bujal. Saamponna ana' nèka lahir, anak itu meminum ASI. ASI itu kepanjangannya air susu ibu. ASI. Itu selama 2 tahun. Dârâna embu' nèka 5 bulân, lalu air susu ibu itu 2 tahun. 2 taon, Ka'. Marè nyoso ka embu'. Ana' nèka pagghun neng-enneng bân embu' makè sè nyoso ampon apèsa. Makè la ta' nyoso, ta' kèra neng-enneng bân bapa'. Mangkana mon nè'-binè' ka pangajiân kan bâdâ tor-motoranna, bâdâ bil-mobilna, bâdâ can-macananna, jo. Bâdâ ko'-juko'an, bâdâ thok-enthokan, bâdâ wat-pesawadhân. Apa-napa? Ibu itu tidak sendirian, ada anak yang menemani. Mangkana na'-kana' nèka para rabu, karakter sifat itu tidak kepada ayah, tetapi kepada ibu. Mon secara fisik, ana' nèka noron, bâdâ sè noron ka bapa', bâdâ sè noron ka embu'. Mon fisik, kèng mon karakter sifat, tèngghu bi' ajunan. Rata-rata noron ka embu'. Mon embu'na sabbhâr, makè ana'na sabbhâr. Mon embu'na ghâlânon, calèpèr, ana'na jhung sara'an. Èngghi. Makè la bapa'na sabbhâr, kèng mon embu'na calèpèr. Calèpèr, Ka'. Ta' parcajâ, sampèyan. Mon embu'na cerdas, makè ana'na cerdas. Èngghi. Mon embu'na pènter, makè ana'na pènter. Nèko, toraè bi' ajunan. Ghu ta' sanèka. Mon ana'na pèlak, tèngghu makè embu'na pèlak. Mon embu'na sabbhâr bân neng-enneng, dè. Ana'na bâdâ sakola jhung ngèddhâ, Ka'. Jadi, kalau sifat dan karakter itu ke ibu. Kèng mon masalah fisik, terkadang tinggi badan, ropa nèka, terkadang bâdâ sè ka bapa', bâdâ sè ka embu'. Kèng mon sifat nèka rata-rata ka embu'. Toraè bi' ajunan. Ghu ta' ana' nèka, akandhâ ta' akandhâna, pènter ta' pènterra, nèka rata-rata noron ka embu'. Noron ka rèng seppo binè'. Mon dhi bapa' nèka biyasana panyakèt. Mon bapa' darah tinggi, ana'na darah tinggi ghi biyasana. Mon bapa' kencing manis, ana'na padâ kencing manis. Mon bapa' mengngè, makè ana'na padâ mengngè kèya. Mon la bapa' hik dâi, ajâ makè ana'na padâ, huk dâi padâ. Dhâddhi, terkadang mon secara nga' nèka nè biyasana ka bapa', kèng mon secara karakter nèka ka embu'. Apa-napa, Bu? Karena na'-kana' nèka molaè ghi' kènè' Nèka ta' kèra neng bân bapa', paghuna neng bân embu'. Ana' ka'dinto sè semma' bânnè ka bapa', tapè ka embu'. Mangkana karakter nèka pastè semma' ka embu'. Sala la. Biologisnya, biologis itu ke ibu, ASI, menstruasi, bâdâ ètabu' rèng seppo binè'. Emosional juga sama kepada ibu. Apa napa sebab? Polana ana' ka'dinto saamponna apèsa nyoso nèka paghuna neng bân embu', ta' kèra neng bân bapa'. Polana mon embu' nèka kan sabbhâr, telaten, sanèka mon embu'. Mon bapa' nèka kan kerrèng, man ka'dimman. Kan bapa' nèka kan ta' patè open mon ka na'-kana' kènè'. Kan sè open bapa' nèka na'-kana' rajâ. Mon ka sè rajâ kassa', mon la ghâdhung bhuto, ro. Mon ka sè kènè', èpamesmes cem-macem. Mon embu' kan enten, kan pagghun alos sèttong. Kenapa? Karena seorang ibu itu pakai perasaan, makanya perempuan itu pasti halus, karena perasaannya halus. Dan perempuan itu makhluk halus, sehingga perasaannya, perasaannya. Mon bapa' pola koca' enjâ', ta' nèng paksa, ta' nèng ro-berro. "Pa', mènta pèssèna mellè ès." "Ta' ollè." Ghighina dhâggi' budhu. Padahal kèng ta' andi' pèssè. Kèng mon embu' para rabu, mon kèng ana' terro nyarè otangan, Ka'. Maghi bi' sè lakè' ta' èbâghi, èberri' èlèng-alèng. "Yâ, jasa-jasa la bâghi." Nèka embu'. Mangkana ghulâ serrèng bâdâ, Pa'. Ana' nèka èdina matè eppa' bân èdina matè embu' nèka padâ mellas. Kèng mellasan ka'dimma ana' nèka èdina matè bapa' bân èdina matè embu'? Mellasan èdina matè embu', para rabu. Mellasan èdina matè embu' ana'. Mon èdina matè bapa' nèka mellas, tapè ta' samellas èdina matè embu'. Padâ mellas, Ka'. Tapè kan mon bapa' sè matè kan dhâddhi jâtèm ana' nèka. Padâ dhâddhi jâtèm. Bânnya' sè aberri'â pèssè. Mala bânnya' sè terro dhâddhiyâ bapa', kan? Embu' ngèghântèya. Ana' nèka mon èdina matè bi' bapa' dhâddhi jâtèm. Ngari' bâring Muharraman, jâtèm èpaongghâ kabbhi ka attas pentas kassa'. Na'-kana' kènè' è bâbâ pas ngoca' ka bapa', "Ajâ mè' ongghâ, Pa'." "Ajâ bapa'na matè, Na'." "Mè' èberri'i pèssè." "Iyâ, jhâ' rèngan jâtèm polana bapa'na matè, mangkana èberri'in pèssè." Pas ngoca' ana', "Kakè mè' ta' matè bhâi, Pa'." Bapa' ngalèpor papèssè 50.000 bi' ana'. Namanya juga anak-anak. Dhâddhi, mon bapa' sè matè, ana' ta' kèra mellas. Apa-napa? Pagghun èkeppè', pagghun ètegghu', pagghun èjâgâ bi' embu' makè sampè' bilâ. Mala, makè la pas bâdâ rèng lakè' ngabinah ka rèng binè'. Pas bâdâ rèng lakè' matè, sè binè' andi' ana' kènè', pas bâdâ rèng ngabinah ka rèng binè'. Pagghun ana' sè èpakaadâ' mon bi' rèng towana. Pagghun ana' sè èpakaadâ'. Empèyan mon ngabinah ghulâ sèttong saratta. Kor siap narèma ana' ghulâ padâ bân narèma ana'na dhibi', paratèn ka ana' ghulâ padâ bân paratèn ka ana'na dhibi', yâ torè. Kèng mon bhunten, sapora, ta' la'-sella'è. Iyâ, rè, Bu, mon binè'an. Iyâ, tepuk tangan, Bu. Pong nemmo sè abhilâ ka kakè, yâ. Abu tanggi, kan èngghi, kan? Èngghi mon embu', abu kèng mon rèng lakè', Ka'. Pas sampè' binè matè, jâ. Ta' kèra mèkkèr ana'. Hah? Abinè polè. Pan binèna matè. Pètto' ong. Binèna ghering ro la abinè polè. Binèna ghi' lo' matè, ro la abinè polè, yâ. Hah? Adhu, èngghi, yâ, ko. Mè' sangat mendalami pola korban pola, mè'. Jhâ' patang tutum. Allahumma sholli ala Muhammad. Tèghâl pahalal, mon lakèna empèyan abinè polè, pahalal. Empèyan budiyân èberri'i pajung emmas è sowarghâ. Iyâ. Ollè pajung emmas. Ollè pajung emmas. Kèng binè ghulâ èberri'na pajung emmas nèka pas mènta mangkèn. Rè sossa sè mellèyaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi karakter itu yang membentuk adalah seorang ibu. Mangkana mon rèng binè' nèka saè, ana' nèka saè. Mon rèng binè' nèka ahli ibadah, ana' nèka biyasana pas bhâghus. Maka saya berpesan dâ' ka bu-ibu sè hadir, sampèyan kodhu pabânnya' tirakat, sampèyan kodhu pabânnya' mènta ka Allah, kodhu pabânnya' ibadah, kodhu pabânnya' alako bhâghus. Karna bhâghussa sampèyan bhâkal nolar dâ' ka pottra-pottrana sampèyan. Mon sampèyan ahli ngajhi Al-Qur'an, maka makè pottrana sampèyan bhâkal ahli ngajhi Al-Qur'an. Mon sampèyan ka'dinto ahli sholat tahajjud, pottrana sampèyan ghu'-lagghu' ahli sholat tahajjud. Mon sampèyan lambâ', pottrana sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal lambâ'. Kèng sabhâligghâ, wahai ibu-ibu yang cerrik, empèyan la pacerrè'è mangkèn, cerrè'èng sampèyan bhâkal èterrossaghi bi' ana'na sampèyan. Empèyan mangkèn sengka sè abhâjângnga, pottrana sampèyan ta' kèra abhâjâng ghu'-lagghu'. Sampèyan mangkèn sengka sè ngajhi Al-Qur'an, makè pottrana sampèyan ta' kèra toju' ngajhi budiyân. Maka mon ghi' bâdâ kasempatan, ibu-ibu, sampèyan menentukan ka pottra-pottrana sampèyan. Pabhâghus sampèyan. Mon sampèyan nèka bhâghus, insyaallah pottra-pottrana sampèyan bi' Allah bhâkal èpabhâghus jhughân. Samoghâ'â orèng binè'-orèng binè' sè hadir è kasempatan mangkèn ka'dinto orèng binè' soliha kabbhi. Amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Bân ma'lè bhâghus rèng binè', rèng lakè' kodhu mimpin ka lân-jhâlân saè, Ka'. Dhâddhi rèng lakè' nèka kodhu jhâ' biyasa'aghi sè sobbhu jâgâ kaadâ'. Tapè jhârâng sè biyasa jâgâ kaadâ' bânnè bapa' tapè embu'. Mon bapa' nèka jâgâ kaadâ' palèng, èngghi palèng. Kèng palèng. Ta' kèra pas orèng sè jâgâ kaadâ'. Abâ' èngghi, karna sanèka terkadang rèng binè' nèka mon sè lakè' nèka bhâghus, nèka makè ta' èsoro noro' bhâghus. Dhâddhi mon rèng binè' nèka mon sè lakè' ahli abhâjâng sonnat, binèna makè ta' èajhâk abhâjâng sonnat dhibi', Ka'. Mon ta' parcajâ, diyâghi bi' empèyan. Empèyan kor biyasa abhâjâng tahajjud, empèyan la bân malem jâgâ tahajjud. Tèngghâl binèna jhâ' ajhâk, binèna sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal nèndhâ noro' ka sampèyan. Tapè jhâ' rèngan sè lakè' terkadang kol 1 ghi' ta' tèdung. Mè' pas jâgâ'â kol 3, jhâ' sobbhu kasèyangan. Ta' mon sè man-kona lambâ', mon sè man-kona lambâ' padâ rabu. Kol 3 malem nèka jâgâ ampon. Apa-napa ma' jâgâ kol 3 malem? Jhâ' kol 8 lambâ' nèka la tèdung. Lampu tadâ', TV tadâ', HP tadâ'. Apa kalakowan? Yâ bâdâna ghu-ghângghu. Yâ tenggheng, napa tèla, sanèka. Napa kacang? Sampèyan jhâ' curigaan, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana mon èkèr-pèkkèr, lambâ' nèka makè la koca' laèp, lambâ' nèka makè la kaodi'ân ta' mewah. Tapè mon urusan kabhâghusân, lambâ' sè samporna, Ka'. Mangkèn nèka makè lampu tèra' ta' ngajhi, Ka'. Ta' ngajhi. Orèng lambâ' nèka ghi' petteng kassa. Ya Allah, jhâ' tèra'a ngara, kèng ngajhiyâ tho', saturkèng lambâ', Ka'. Ghi. Kapan la konèng naghin kompa polè, bâru tèra' polè. Kan sanèka saturkèng lambâ'. Kapan ngodi'i saturkèng nèka lambâ', kèng bâdâ acara. Tatangghâ ngalèlèng mon ngodi'i saturkèng lambâ'. Ghulâ ghi' nyapo' nèka, bânnè karo orèng, maghi jhâjhâlâng entar. Èngghi, kan? Kapan jhâjhâlâng rammè, pas èngallaghi bâk èbâddhâi aèng è bâbâna. Ghâgghâr kabbhi pas èsangar jhâjhâlângnga. Padâ osom kèya nyangar jhâjhâlâng è kanto. Èngghi, jhâ' è Bhângkalan ajhâr dâ' enna' pas èkabâlâ sobung. Kèng lambâ' nèka para rabu, makè la kondisi lampu ghi' ta' padâ bân mangkèn. Lambâ' nèka dâri maghrib ka isya nèka asambhung, Ka'. Asambhung lambâ' ta' toron dâri langghâr. Mangkèn para rabu, ta' adhikkèran dâ' ka mangkèn, jhâ' HP nèka sango. Dhâddhi makè marè abhâjâng mangkèn nèka langsung macowet, èlang sanèka. Lambâ' nèka mon lem-malem ta' ollè ngalèlèng, pastè bâdâ compo' lambâ' nèka. Mangkèn, mon malem sè èlang mangkèn, mon sèyang molè jhâng tèdung, molè tèdung. Dhâddhi, kondisi kabâdâ'ân mangkèn ampon tabâlik. Èngghi, mon èkèr-pèkkèr, pas ta' jhubâ'â, mon ta' bâ'-jhubâ', adâ' kèyamat ghu'-lagghu'. Tèngghâl zaman nèka lakar kodhu jhân jhubâ', karna Kanjeng Nabi sè adhâbu bahwa zaman nèka jhân jhubâ', kèng anyo'on ka Allah, samoghâ sè jhubâ' nèka ta' teppa' ka pottrana ghulâ bân ajunan. Ketika zaman nèka aobâ, na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr èpapagghuna dhâddhi na' poto-na' poto solihin bân solihat, dhâddhi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Pon, nomer sèttong, rèng seppo binè' nèka sè nantowaghi. Sè nomer duwâ', nèka lingkungan. Nèka sangat menentukan dâ' ka na' poto ghulâ bân ajunan. Sèra lingkungan nèka, kanca. Mangkèn nèka makè la orèngnga beccè', Ka', kèng mon kancana budhu noro' budhu. Bi-lebbi mangkèn nèka osom sepeda motor, pon. Lambâ' para rabu, orèng ka'dinto akanca, pala daerah Campor, nèka coma sekitar kanto tho', mangkèn jhâ' bâdâ sepeda. Makè sè è Campor mangkèn bisa akanca bân Pasongsongan, sè è kanto bisa akanca bân sè è Topotè mangkèn. Sudah mulai jauh mangkèn. Karna mangkèn nèka bâdâ sapèda, pas lebbi mangkèn bâdâ komunikasi ngangghuy HP nèka, bisa ajhânjhiyân. Mon lambâ', Ka', orèng sè bâdâ è Jhâbâ lambâ' pas è kanto kalowarga sakè', èsosol ka Jhâbâ polana sè è Madhurâ sakè'. Nèka kapan molè ta' nyapo' bân sè nyosol la matè kabbhi. Mangkèn lambâ' sanèka. Jhâ' lambâ' nèka mon asoradhân ka Mekka, ka salambâ' èrekam ngangghuy kasèt. Andi' bhâlâ bâdâ è Mekka, pas bâdâ tatangghâ ongghâ'â ka Mekka. Lambâ' nèka mon terro adâ'-kandâ'â, èrekam ngangghuy kasèt kassa', Ka'. Dhâddhi napa sè èkandhâ èrekam. Nèka mon èkantos arekam bulân pasa, dâpa' ka sabulân molod, Ka'. Èngghi. Makè asoradhân lambâ'. Jhâ' èpadâpa' Sennèn. Sennèn sè èbâghi. Ajo dâpa' Jum'at. Dhâddhi lambâ' nèka para rabu, zaman ghi' laèp, kèng makè zaman ghi' laèp, orèng nèka ghus-bhâghus kabbhi. Mangkèn bi' Allah èpamèwah, sadhâjâ èpaghâmpang, tapè justru kama'siyadhân mangkèn è man-ka'dimman nèka rata. Bhender. La ketika pottra ghulâ bân ajunan ka'dinto kancana lopot, maka makè la pottra ghulâ bân ajunan bhuddhu jhughân. Pabhâghusè pottrana ajunan. Kèng mon aca'-kanca'an bân na'-kana' sè aroko', makè pottrana sampèyan aroko' sakalè. Pabhâghusè pottrana sampèyan, kèng mon aca'-kanca'an bân na'-kana' sè ta' dung-tèdung ghân samalem, amaèn game, maèn slot, makè pottrana sampèyan ta' kèra tèdung ghân lem-samalem. Pagghun padâ bân kancana sè èkalako. Mon lambâ' kan èjâgâ na'-kana' nèka nyalasè, èsarè lambâ', Ka'. Mon mangkèn kan enten, ta' èna-kèrèna mangkèn. Mon lambâ' nèka èjâgâ lambâ', pas èkon patakonè lambâ' nèka. Tako' bighâlân. Napa? Mon sè ngala' cèthak kassa' napa? Bighâlân è kanto nyawa. Jhâu-jhâu, Cong, tako' bi' bighâlân. Tako' na'-kana' lambâ', tako' bi' bighâlân ongghu. Mon mangkèn, bighâlânna tako' kana'-kana', Ka'. Adâ'. Lambâ' ka'dinto para rabu ngalèlèng nèka ta' jhâu. Karo kamma bârâ', kamma lao' sanèka. Mon bâjâna abhâjâng ta' dâteng, èsarè lambâ' bi' rèng towa. Mon mangkèn, ghân tello arè ta' molè, biyasa mangkèn. Biyasa mangkèn, na'-kana' jalan-jalan ka Bromo sanèka. Sakanca'na adâ' sapèdaan. Ka Sorbhâjâ. Ètorot mangkèn. Maka dhân ghulâ madâpa'a. Torè, pottra-pottra ghulâ bân ajunan, torè awasi bâng-sèbâng, ca-kancana tra-pottrana kaulâ bân ajunan, mon sampè' lopot kancana, mon sampè' aca'-kanca'an na'-kana' sè akhlakka ta' bhâghus, makè pottra ghulâ bân ajunan noro' ta' bhâghus. Aca'-kanca'an orèng sè obu'eng mèra, mèra kèya, makè pottrana ghulâ bân sampèyan obu'. Ca'-kanca'an na'-kana' sè antèngan, antèngan sakalè. Ca'-kanca'an na'-kana' sè aroko', aroko' sakalè. Sè bahaya para rabu, mon pas sampè' pottra ghulâ bân ajunan aca'-kanca'an orèng sè sabu-sabu, makè pottrana ghulâ bân ajunan noro' sabu-sabu sakalè. Mangkèn nèka sabu-sabu nèka maso' ka sadhisa, Ka'. Karna mangkèn nèka mon dhisa nèka lebbi aman ètèmbhâng kottha. Mon lambâ' sabu-sabu nèka coma è kottha, para rabu. Mangkèn è dhisa sè bânnya'. Apa napa? Polisi ta' patè èbâ è dhisa nèka. Mangkana beredarnya sabu-sabu nèka mangkèn ka sadhisa. Korbanna pottra-pottra ghulâ bân ajunan. Mon la kadhung sabu-sabu, akhèrra katagihan, pèssè ta' andi', pas ngèco' pèssè. HP èkèco', sepeda motor èkèco', terros pas èjhuwâl pèssè. Paramèla ka'dinto, torè patang jâgâ bâng-sèbâng. Ta' mungkin ustad, kèyaè, ghuru nèka ajâgâ pottrana sampèyan, tong-sèttong ka romana sampèyan. Kèng mon setiap rèng towa ajâgâ pottrana bâng-sèbâng, insyaallah pottra ghulâ bân ajunan bhâkal salamet. Insyaallah pottra ghulâ bân ajunan bhâkal bhâjjhrâ. Insyaallah na' poto ghulâ bân ajunan bhâkal dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Nomer duwâ'. Sè nomer tello', ma'lè pottra ka'dinto saè. Nomer sèttong, rèng seppo binè' kodhu ahli ibadah. Sè nomer duwâ', kodhu jâgâ è dâlem bab masalah urusan kanca. Sè nomer tello', torè pènta ka Allah. Torè tarakadhin na' poto ghulâ bân ajunan. Orèng seppo lambâ' nèka narakadhin ana' ka'dinto apasa sèyang malem jâgâ. Sèyang nèka katerbi'na kassa' èpasaè lambâ', Ka'. Mon mangkèn mè' apasa'a katerbi'na ana', jhâ' rèngan Ramadan mangkèn rèng towana ta' apasa. Katerbi'na ana' nèka lambâ' èpasaè. Dhâddhi mon rembi' arè Sennèn, bân arè Sennèn èpasaè. Apasa, Lè'? Engko' masaè tang ana', Bu', satèya katerbi'na tang ana'. Bân katerbi'na nèka èpasaè. Bahkan dhân ghulâ toman mèreng kabhâr, Muammar kassa', Ka', Muammar nèka bi' rèng seppo binè'èng mon èpasaè bânnè saarè du arè, ghân 40 arè sè èpasaèn. 40 arè nèka la apasa. Bâdâ è kanto. Tapè kan ghulâ bân ajunan kapasana nèka ta' endâ', kèng mon ngatèla' pottrana orèng nèka bhâghus, terro bhâghussa sakalè. Kausahana ta' endâ', kèng kahasèlla terro. Kan sanèka sè bânnya', kalakona sengka, kèng kapèssè endâ'. Iyâ ngèco'. Dhâddhi ghulâ bân ajunan torè, tarakadhi na' poto ghulâ bân sampèyan. Mon bisa èpasaèn è katerbi'ânna torè pasaè. Mon ta' bisa apasa è katerbi'ânna, jâgâ malem. Pènta ka Allah tengnga malem. Ompama ghulâ bân ajunan apasa'a, "Dân ghulâ ta' bisa mon apasa bân arè, Kèyaè. Polana dân ghulâ ka alako berrâ', ghulâ alako ka tasè', ghulâ ngala' dherrep." Ta' bisa alako. Karna sibuk, bânnya' kegiatan siang, apasa ta' bisa. Saten-bhuntenna ghulâ bân ajunan malem pènta ka Allah. Tèngghâl makè ta' bân malem, mè' pola bisa atahajjud samènggu sakalèyan, bân malem Jum'at. Tèngghâl, ta' osa ngangghuy ca' Arab, pènta ka Allah ca' Madhurâ. Ana', ya Allah, dân ghulâ nyo'ona dâ' ka ajunan na' poto padhâddhiyâghi na' poto solihin solihat, padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè tako' dâ' ka ajunan, padhâddhiyâghi na' poto-na' poto sè salamet dhunnya akhèrat, rejhekkèna ghâmpang tor barokah, ollè jhudhu sè soleh bân solihah. Ta' bisa jâgâ malem. Ca'èpon ulama, "Bitilawatil Qur'an." Sampèyan bân marè abhâjâng ngajhi, setiap ngajhi, ajunan ka'dinto kaniyat, "Ya Allah, dân ghulâ sè ngajhi Al-Qur'an ka'dinto kèng èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ." Dhâddhi, bân marè abhâjâng ngajhi, bân ngajhi kaniyat, "Dân ghulâ sè ngajhi kèng èghâbâyâ tarakatta ana' dân ghulâ." Mon ta' bisa nèka, sè nomer empa' jhung ghâmpangan polè, bis shadaqah. Ta' bisa apasa katerbi'ânna, jâgâ malem. Ta' bisa jâgâ malem, bitilawatil Qur'an. Ta' bisa ngajhi Qur'an bân marè abhâjâng, bis shadaqah. Empèyan mon nyombhâng ka masjid, nyombhâng ka pondhuk, dân ghulâ sè asadhâka nèka èghâbâyâ tarakatta na' poto dân ghulâ padhâddhiyâghi na' poto sè tako' dâ' ka ajunan. Ta' bisa kèya nomer empa' nèka. Sè nomer lèma' nèka sè palèng dhâmmang nèka. Mon sè nomer lèma' nèka ta' bisa, adâ' sè dhâmmangan polè ta' onèng ghulâ. Napa sè nomer lèma'? Èmaca'aghin Fatihah setiap arè. Èkèrèmè Fatihah. Tapè bânnè paènga' rèng matè, "Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa khususan ila ruh." Ya, mon erruh berarti la matè ana'na sampèyan. Dhâddhi, "Ila hadratil musamma Misnari." Otabâ ta' osa ca' Arab la. Ya Allah, Fatihah nèka kalabân Fatihah dân ghulâ mènta'a ka ajunan na' poto dân ghulâ padhâddhiyâghi na' poto sè bhâghus, na' poto sè saè, na' poto sè ngartè, na' poto sè cerdas. Al-Fatihah. Ompama biyasa maca bân sobbhu, baca bân sobbhu. Lagghu' sobbhu baca polè, lagghu' sobbhu baca polè. Nèka ca'èpon ulama èkasaè, nèka èkabhâghus para rabu. Karna lakar bâdâ dhâbu, Suratul Fatihah lima quri'at laha, orèng sè maca Fatihah nèka tergantung niyatta orèng sè maca. Sèra orèng sè maca Fatihah pas aniyat atèna, maka sè èkaniyat nèka bi' Allah bhâkal èkatekka kabbhi kalabân barokana Fatihah nèka. Masa' nèka la ka ghulâ bân ajunan ta' bisa? La mon la nèka bisa, insyaallah ghulâ bân ajunan pottra nèka èpasaè, pottra nèka èpabecce', moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâddhi, sè tello' nèka, Bu', torè amallaghi kabbhi mon bisa. Nomer sèttong, sampèyan padhâddhi orèng binè' sè solihah. Amin, Bu'. Sampèyan nèka sangat menentukan, karna lebbi rèng binè' nèka èdhâbuwâghi bi' ulama, "Al-ummu madrasatul ula." Ibu itu adalah pendidik pertama. Ana' nèka sabellunna ka sakola'an, sè ngajhâri kaadâ' nèka embu'. Sè ngajhâri duwâna ngakan, sè ngajhâri duwâna maso' WC, itu ibu kaadâ'. Bhender. Bân ana' nèka dalam dunia pendidikan, ada masa yang disebut dengan golden age, masa keemasan, di mana otak dan kecerdasan anak itu berkembang 80 sampai 90%. Bilâ nèka? Ana' dâri omor 2 taon sampè' omor 6 taon. Nèka tugas sampèyan bu'-embu' nèka. Lah, ana' di usia 2 taon sampè' 6 taon ka'dinto, ca'èpon ulama, itu karakternya hubbut taklid, lebur ro'-noro'. Mangkana rèng seppo binè' dâri ana' omor 2 taon sampè' ana' omor 6 taon kodhu bisa dhâddhi conto sè saè, jhâ' amaèn HP è adâ'na ana', jhâ' ampo akandhâ kasar è adâ'na ana'. Empèyan mon abhâjângnga, ana' ajhâk, "Yu', solat, yu'." Empèyan mon ngajhiyâ, "Yu', ngajhi, yu'." Sanèka. Jhâ' nro-soro, ajhâk. Jadi, peran seorang ibu ketika ana' nèka omor 2 taon sampè' 6 taon, itu harus menjadi orang yang menjadi contoh. Dhâddhi, mon ana' omor 2 taon, nèka bur-lebudhâ nindhâ. Sampèyan mon andi' ana' omor 2 taon, 3 taon, 4 taon, pas ana' sè towa'an omor 10 taon. Coba bi' empèyan tèngalè. Ghu ta' sè omor 3 taon nèka pastè ngalako napa sè èkalako bi' embughâ bân kakana. Sè towa'an neggu' HP, ghu ta' sè ngodâ'ân mènta HP sakalè. Bâgi HP-na ka sè ngodâ'ân, pas sè towa'an neggu' remot. Ambu sè mènta HP ro, Ka', mènta remot sakalè. Bâgi remotta sè towa'an pangala' sepeda engkal. Ghu ta' mènta sepeda pancal sakalè. Sanèka na'-kana' kènè', mangkana kan embu, bâ ghellâ' ta' èpènta. Bânnè tegghu' orèng èpènta. Kan sanèka biyasana, kan? Lha, sampèyan tèghâl sè lakar sanèka. Justru lakar karakter ana' nèka èpanèndhâl bi' Allah, ma'lè ghâmpang ghulâ bân ajunan ngajhâri bhâghus. Dhâddhi, mon sampèyan ngajhi, ana'na neggu' Qur'an kèya. Mon sampèyan abhâjâng, ana'na makè ta' abhâjâng kan dhubbârâ' kèya, kan? Makè pon aruku' kaadâ', asojud kaadâ'. Lakar sanèka na'-kana' kènè' hubbut taklid. Dhâddhi, dhâri omor 2 taon sampè' omor 6 taon, sampèyan kodhu dhâddhi conto. Kalau sudah masuk 7 tahun, nèka èparènta ampon. Mangkana neng hadis, "Murru abna'akum bis-shalah wa huwa ibnu sab'in." Sampèyan mon andi' ana' omor 7 taon, maka ana' sampèyan nèka parènta untuk abhâjâng. Mon la omor 7 taon, leppas pon. Maksodda leppas bânnè èajhâk abhâjâng, tapè èsoro mangkèn. Mon ghi' omor dhâri 2 sampè' 6 nèka, "Ayo sholat, yu'. Ayo ngajhi, yu'." Mon la omor 7 taon, soro, "Sabhâjângnga, Cong. Nè', sabhâjângnga, Nè'. Sè ngajhiyâ, Nè'. Totobin kodhungnga, jhi, totobi obung, jhi, akodhungan. Akalambhiyân, mandi dhibi'." Nèka mon omor 7 taon nèka èparènta pon. Dâpa' 10 taon, maka na'-kana' nèka èpakon tokol bi' Kanjeng Nabi mon ta' sholat. Dhâddhi ollè nokol ana' nèka. Ghuru nokol santrè, ollè. Tapè bâdâ sarat, ca'èpon sahabat Ibnu Abbas. Lakè nokol binè, ollè. Sapa ngoca' ta' ollè ghi' bhuru, jâ? Bâ' sampèyan sè ta' ngollèyaghi, jâ' cangghur'an ollè, dhi. Ngalla'è ko'. Torè, Allah sè adhâbu nè, "Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'. Wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu ilaihinna sabila." Mon sampèyan rèng lakè' kobâtèr ka binèna bân ka rajina untuk alabân, tako' nusyuz, ta' ro'-toro' oca', èsoro ka bârâ' ka tèmor, èsoro maso' kalowar, èro aghentang, napang. Molaè ta' ro'-toro' oca' pon sè binè', maka ca'èpon Al-Qur'an, "Fa'idhuhunna," bâlâi dhâr-bhendhâr, Lè'. Mon rèng lakè' jiyâ ngoca' dhâr-bhendhâr, nyoro dhâr-bhendhâr, bân sè èsoro bânnè ma'siyat, pas kakè ta' endâ', pas kakè alabân, jâ nyamana nusyuz. Orèng binè' mon nusyuz jâ, Lè', gugur nafakona, makè ta' èberri'i nafako, makè ta' èberri'i ngakan, ta' pa-apa. Pas nyambit sè binè', "Kakè sè aberri' ngakan, jâ' engko' sè atana'. Jâ' engko' bâlânjhâ nyarè dhibi', jâ' kakè karo kèng tèdung, jâ' kakè sè abâdhuk." Abbhu jân sara. Bânnè dhâr-bhendhâr jân sara ngallè sè nomer duwâ', "Wahjuruhunna fil madaji'." Lè', ko' marè dhâr-bhendhâr ka kakè marè, kakè jân sara. Ko' pèkkèran ta' nyaman. Kèdhi' kakè tèdung è kamar, engko' tèdungnga è amper, ta' tèdungnga bân kakè. Dhâddhi kan kèdhi' alaèn sè tèdung. Ah, nyambit sè binè', "Tolak." Jâ' tho' adâ' nyaman. Mon tèdung bân kakè jâ' ta' ngeddhâ tèdung, plantanangnga jâ' ghârâghuy mandhâ, abbhu jân sara polè. Maka sè nomer tello', "Wadribuhunna," ollè nokol ka binè. Mon la duwâ' proses èbâlâi jân sara, ta' èkapolong tèdung sajân santa' sè alabân. Maka sè nomer tello' nèka ollè nokol. Kèng sarat ca'èpon sahabat Ibnu Abbas, kol-tokolla ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak. Cè' bhungana kakè. Napa? Ah, lèntè. Èngghi sanèka ca'èpon. Dhâddhi, bâjâ, bânnè pas èpeppo malèngan duwâ, Ka'. Bânnè pas èkala', pas èondor, pas èpès-kèpèssaghi. Abâ kèdhi' tako' parlo. Dhâddhi, kol-tokolla ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak ghânèka. Sè nomer duwâ', ghairu mubarrih. Sè ètokol ta' ollè alampat. Oh, mènta tokol rè, Ka'. Alai, ko'. Dhâddhi ta' ollè lebbi rajâ dhâri siwak, ta' ollè alampat, ta' ollè sampè' beddheng, ta' ollè sampè' mèndhâr, ta' ollè sampè' ma'ar, lebbi sampè' loka ta' ollè. Pas sè nomer tello', sè ètokol nèka kodhu anggota bhâdhân sè ta' bahaya. Ca'èpon ulama, anggota bhâdhân bâgiyân bâbâ nokol ka bettès, soko. Ca'na ghellâ' makè lèntè mon èjhumbhuddhâghi ka mata, Ka'. Matè. Dhâddhi, makè la lèntè nèka bâdâ kennengnganna. Padâ nokol ana' nèka ollè. Ollè, tapè sarat nga' ghi' bhuru nèka. Karna nèka tokolan bânnè tokolan nyèksa, tapè tokolan adidik. Ghuru nokol santrè ollè. Ollè. Mangkana kèyaè kona nèka lambâ' asadhiyâ panjhâlin ro' paimaman. Panjhâlin, ghi. Panjhâlin. Mon ta' aberjemaah, ètokol tanangnga sè tokol. Tokol lambâ' biyasa tokol nèka. Mon dâpa' ka roma pas atotoran ka rèng towa, jhâ' ètokol kèyaè, dâpa' ka roma èsantap bi' rèng towa ètambâi polè. Mon mangkèn jhâ' cem-macem pas ghuru nokol santrè. Ngallè ka madrasah sè bârâ'ân. Ngallè positif. Mon ta' èlaporraghi polisi, ontong maghi kèyaèna mangkèn. Jhâ' rèng ngallè zamanna mangkèn nèka. Zamanna. Mon lambâ' nèka kan ana' bânnè èpatoro' ka kèyaè, jhâ' èpasra'aghi. Masra'aghina budhu', Kèyaè, masra'aghina budhu'. Mon sala, Kèyaè, por-por, Kèyaè. Tokol, Kèyaè. Palèca', Kèyaè. Kor la jhâ' patè'è. Dhâddhi lambâ' nèka na'-kana' kènè' èro tokol ka ghuru nèka. Èro tokol. Kor la jhâ' patè'è. Makè èpalèca' kor la ta' matè. Mon mangkèn ta' bisa, para rabu. Mala ghuru dân ghulâ nèka è Bhângkalan. Ghuru ghulâ nèka dhimèn ghi' dhâddhi santrèna Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Ghuru ghulâ nèka Kè Zarkasi, asmana Kè Zarkasi nèka rèng seppona Kè Abdul Hamid. Kè Abdul Hamid nèka lambâ' ketika ngajhi dâ' ka Dhemmangan, dâ' ka Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, nèka dâpa' ka Dhemmangan nèka, para rabu, sala ta' èmolang bi' Syaikhona Khalil, pas èngalla'aghi bâthok. Bâthok nèka cantèng dâri nyèyor kassa'. Pas ètappor, sèrana Kè Abdul Hamid ghuru dân ghulâ nèka ètappor. Sampè' bâsa cèthak nèka dâ' attas. Rajina Syaikhona Khalil molar bâkto nèka cèpon. "Ampon, Ka' Towan, tako' ana' orèng matè kanto, ampon, ampon." Pas Syaikhona Khalil pas makon santrè, "Ngalla'aghi cantèng polè." Pas èngalla'aghi cantèng, pas èsèrammaghi kasokanna Allah. Cèthak sè bâsa nèka, para rabu, ghu ta' pas èlang. Karo kèng dârâ sè aghili, sè ècèthak nèka pas tadâ' loka marèna, pas biyasa polè. Ghu ta' pas jâgâ polè, sè kalènger Kè Abdul Hamid nèka pas abungo cèpon. Pas cèpon Syaikhona Khalil, "Molè ka kèmèt kala, ngajhâr kala. È sampèyan tadâ' orèng, ngajhâr molè." Palèman dâri Bhângkalan, pas alèm nèka, ètappor nèka lho. Mangkana kanto mon bâdâ santrè è bâlâi ta' lem tokang, coba nyarè'aghi bâthok. Mas. Iyâ pola rowa. Bâh, sampè' ghulâ nèka kan toman ètokol bi' kèyaè. Toman bi' ghulâ èpèkkèr mangkèn. Ghulâ nèka sala sèttongnga èonjhâng nèka kèng marghâna toman èporpor bi' kèyaè. Èngghi. Dhimèn nèka toman kèyaè nèka ngobângè lampu, pondhuk nèka pas èobâi lampu anyar kabbhi. Ghulâ bâkto nèka pengurus, tapè bânnè bâgiyân lampu. Bâgiyân lampu nèka bâdâ pengurus nyamana bâgiyân penerangan. Ghulâ pengurus bâkto nèka keamanan. Keamanan nèka palèng nyaman. Mon bâdâ santrè kalowar buru nèngghu TV, toro' bi' ghulâ. Nèngghu TV kèya ghulâ. Abâ jhâ' ghulâ keamanan. Tolès kabbhi. Molè ghundhul ghulâ enten jhâ' ghulâ keamanan. Bâdâ santrè pas buru ka buru, buwâ roko' sakanca'an kassa'. Ègerebek, èpamolè santrè roko', èkaroko' bi' ghulâ, èghântè. Nah, bâjâ dengan keamanan, palèng nyaman keamanan. Lah, pengurus nèka para rabu, sè bâgiyân lampu nèka penerangan nèka. Nèka bi' kèyaè lampu èpakon odi'i mon malem, mon sèyang dhuli patè, ètanya' bânnya' abing kilometer. Nèka pas èènthèngè bi' na'-kana', èènthèngè. Ampon ta' èodi'i sanèka. Tor kadhâng mon èodi'i, sampè' kol 12 sèyang, nèka pagghun ta' matè. Dhâddhi sareng kèyaè èpaènga' polè lampu jhughân, pala malem odi'i, mon ghi' lagghu dhuli patè. Panabit èènthèngè polè nèka. Serrèng terjadi, akhèrra kèyaè nèka duka. Ketika kèyaè duka, pas èpanggil bi' kèyaè nèka. Dâlem kabâdâ'ân duka, pengurus Srodana sè tokang jâgâna lampu, panggil bi' ponakanna kèyaè. Ghu ta' pengurus penerangan, bâkto nèka tadâ'. Sè bâdâ ghulâ bâgiyân keamanan bân sakanca'an. Bâdâ sekitar pèttong orèng. Bâgiyân sè ngurus lampu nèka tadâ'. Coma jhâ' kèyaè tempona duka, paghi' adhânte'a santrè dâteng kan capo' bârâs sè duka. Dhâddhi bi' ponakanna kèyaè, "Mayu maso' ka dâlem. Lil, siap maso' ka dâlem." Èyatorè cang ghulâ. Èpadâ' remma marèn. Èdukana, man. Siap, èko cang ghulâ. Maso' ka dâlem ghulâ kapètto. Alhamdulillah. Sè kapètto nèka dâpa' ka dâlem, ghu bâdâ sè èdukana. Jhâ' pas èsantap pèyar-pèyar kabbhi. Ghulâ tèghâ nganto' pas èsantap. Nè'-kènè' ko. Engko' sè kènè' karo orèngnga, Lè'. Maksodda mon ngenna-ngenna padâ rajâghi. Nèka lakar ta' duka kèya, lakar pas santap kabbhi nè. Èpasanta' ongghu ka' sè santap. Bâdâ kanca ghulâ dâri Pontianak nèka, padâ santap pas ghi' atolè, èsantap polè pas ngalto', Bu. Ghulâ enten langsung ngalto'. Santap sakalè la pas mangalto' ghulâ. Lo' santap kèya. Sèttonga nèka padâ santap pas ghi' atolè, santap polè, santap du kalè nèka. Kèng ghulâ kalowar dâri dâlem nèka bhunten lega atè. Nomer sèttong, ta' sala. Dhâddhi ta' andi' beban moral ghulâ. Karna ta' sala. Nomer duwâ', sè nokol ghuru. Ikhlas ghulâ. Makè ètokol. Bi' ghulâ mangkèn ghu ta' èra-toraè. Santrè sè pètto' sè èsantab bi' kèyaè bâkto nèka, bi' ghulâ mangkèn ètoraè. Sè pètto' nèka mangkèn, alhamdulillah, dhâddhi orèng kabbhi, Bu. Dhâddhi nyagurang-ghârângan ko' sacerama rè. Sè pètto' nèka bi' Allah dhâddhi orèng kabbhi, malan. Sè èsantab du kalè ro, Ka'. Mangkèn è Pontianak sala dhâddhi pangasuh pondhuk pesantren, pas soghi dhâddhi pangosaha. Ghulâ kèr-pèkkèr mangkèn ghu ta' kasta, katona mènta santab tello kalè ghulâ lambâ'. Bânnè santabanna sè korang, Bu. Ghulâ jhâ' mèkkèr, jhâ' sakèng lambâ' ghulâ santab tello kalè, mangkèn pola ghulâ abinè duwâ', dâ' iyâ la. Ngakopa'. Ngara ghulâ polana èsantab nèng sakalèyan, sè abinèya polè tako'. Tako' èsantab polè è roma binè-binè. Mangkana, ghuru nokol santrè nèka biyasa, para rabu, biyasa. Mala ghulâ madâpa', sè bahaya nèka mon kèyaè ta' nokol ka santrè nèka bahaya. Karna salana santrè nèka, nèka bhâkal èkasango dhâddhi bâlât. Mon santrè sala pas ètokol bi' kèyaè nèka langsung lastarè, karna salana langsung ètebbhus bi' ustad bân bi' ghuru. Santrè sala èdhukanè bi' kèyaè, nèka langsung lastarè, para rabu. Sè bahaya nèka mon bâdâ santrè sala, pas kèyaè nèka ta' dhuka, kèyaè ta' nokol, tè-ngatè santrè sè kadhi ka'dinto nèka. Nèka biyasana ampo dhâddhi bâlât, kasala'an sè èlong-polong nèka dhâddhi lan-jhâlân santrè nèka budiyân èpamalarat jhâlânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana, mungkin ghi' ghellem ètokol, asakalangkong sampèyan, berarti èjâgâ pottrana sampèyan. Tapè ca'èpon Kè Syair, mon pas mangkèn nokol, ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè. Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte', mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè'. Nah, berarti tersangka sè akopa', yâ. Pon, tello' nèka mandhâr bisa'a èlaksana'aghi kalabân saè. Mon tello' ka'dinto para rabu ampon èjâgâ kalabân saè, insyaallah na' poto ghulâ bân ajunan, pottra ghulâ bân ajunan bhâkal saè kabbhi. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Nomor sèttong. Èlang. Alhamdulillah. Nomor duwâ', èlang kèya. Nomor tello', èlang. Dhâddhi nyamana pangajiân èlang mangkèn nèka. Nomor sèttong, rèng seppo binè' kodhu bhâghus. Anapa ghulâ ma' ta' abahas sakola'an? Sakola'an nèka la jelas pastè saè, la pastè èmolang, pastè èjâgâ. Mangkana ghulâ madâpa' ka ajunan selaku wali murid, ma'lè kita kerja sama dan sama-sama kerja dengan pendidikan. È kanto èbâlâi bhâghus, è roma èjâgâ bi' rèng seppo, insyaallah bhâkal saè. Dhâddhi, apa'-kopa' nè mon sèttong ta' kèra amonyè, Ka'. Kèng mon duwâ', è kanto èpabhâghus, pas è roma èjâgâ bi' rèng seppo, insyaallah bhâkal saè. Amin. Nomor sèttong, rèng seppo binè' kodhu sa. Nomor duwâ', kancana kodhu diawasi, jâgâ. Jhâ' lantor ta' lè-molè ghân samalem. Ta' lè-molè ghân salagghu. Tanya'aghi, dhâri dimma kakè, apa èkalako? Ajunan kodhu onèng, bâdâ è ka'emma pottrana. Sèra'an sè èkakancanè kodhu onèng, kodhu jâgâ. Sè nomor tello', pènta ka Allah, tarakattaghi, du'aaghi ka Allah. Sampèyan pas adhâbu, "Ko' sè adu'a jhâ' ta' tao, ko'. Tèngghâl ta' osa ca' Arab." Ghulâ madâpa' è satèyap pangajiân. Ta' osa ca' Arab, karna mon adu'a adhânte' ca' Arab, sampèyan ta' kèra adu'a makè sampè' kèyamat. Karna ghulâ bân sampèyan ta' kèra onèng ca' Arab kèya. Tèngghâl ca' Madhurâ, "Ya Allah, ana' dân ghulâ lèma', Pangèran. Dân ghulâ nyo'ona dâ' ka ajunan. Ana' dân ghulâ sè lèma' padhâddhiyâghi na' poto solihin bân solihat. Padhâddhiyâghi na' poto sè tako' dâ' ka ajunan. Padhâddhiyâghi na' poto sè mabhunga majembhâr ka rèng seppona. Padhâddhiyâghi na' poto sè dhunnyana bânnya' ghâmpang tor barokah. Bân ana' dân ghulâ kapan ollè jhudhu budiyân, padhâddhiyâghi jhudhu, paollèyaghi jhudhu sè soleh, mon ana'na sampèyan binè', mon ana'na sampèyan lakè', paollèyaghi jhudhu sè solehah. Karna makè ana'na sampèyan bhâghus, kèng mon jhudhuna budhu, budhu sakalè makè ana'na sampèyan budiyân. Pènta bâgi mangkèn bân to-mantona bhâreng pènta ka Allah. Sampèyan ta' onèng abhâsa. Sampèyan makè ta' onèng abhâsa, jhâ' pas ta' adu'a. Bâ mon ta' tao abhâsa, masa' ka Pangèran ta' abhâsa? Iyâ mon ta' tao. Bâ mon ta' tao, dino apa sè mungkin lakar ta' tao. Ya Allah. Marè kèdingngaghi, mungkin bâli. Bâ jhâ' ta' tao, rè. Ya Allah. Engko' andi' lèma' ana'. Sè duwâ' mondhuk. Kakè kan la tao dhibi', kan? Ca'na malaèkat, terrossaghi èpongka'a cèthagghâ jâ marèna. Pabhâghus kabbhi, la. Mon bânnè bi' kakè, bi' sapa sè èpabhâghus? Iyâ kan ka Pangèran. Pabhâghus, papènter. Sènga', la. Ca'na malaèkat, dâr dhuli matè, cong, èthok-thok ka cèthagghâ kakè. Artèna makè ta' abhâsa, yâ, ta' ponapa mon lakar ta' tao, kèng pasopan bânnè pas nga' ghi' bhuru kassa. Mon ghi' bhuru kan, yâ, èrangghep majhâdhi' ngènè, kan. Mon tello' nèka la èkalako, insyaallah na' poto kaulâ bân ajunan bhâkal salamet, bhâkal bhâjjhrâ, bhâkal saè kabbhi. Amin, Allahumma. Bân torè du'aaghi ghuru-ghuru pottrana kaulâ ajunan, ajunan Kyai Haji Saifullah Miftah, Kyai Muhammad Nur Abrori, bân sadhâjâ para ustad, para kèyaè, para tenaga pendidik, mandhâr bi' Allah èparèngè sehat sadhâjâ. Mandhâr bi' Allah èparèngè lanjhâng omor sè samporna. Mandhâr bi' Allah èpaghâmpang rejhekkèna. Bân samoghâ bisa abhâkta pottra-pottra kaulâ bân ajunan dâ' ka lan-jhâlânna Allah. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Enjâ'. Malemma ta' nèghu, sampèyan. Sampèyan mon terro nyanyi nèghu Indosiar bhâi mangkèn. Mangkèn di Madhurâ nèka empa' lolos kabbhi, kok. Nah? Apa tang? Hah? Iyâ, iyâ. Semma' dicobâ, kassa. Sahwat jâ. Masihkah? Iyâ, kan? Dhâddhi la karna nèghu orkes, rè, kan? Sumpah dan janji-janjimu hanya permainan. Iyâ, Ka'. Sampèyan toman mangghi bâdâ pangajiân di bâbâ, sè acaramah soro nyanyi. Iyâ, campor iyâ, Ka'. Iyâ, pa'-teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' sarana ghâllu. Pon. Ta' la marè kabbhi. Mènta nyanyi la nyanyi, pola mènta kabin, mayu. Cermet sakalè ko'. Sebel deh. Pon. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Mon sakola'an, mon bânnè sakola'an ghu'-lagghu' ghulâ ngèbâ'â tello album. Nèka ta' saè ka kèyaè nèka pas nyanyi tè. Ghi' bhuru kèng telepas bulân. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.